Tipra sarokba sabne jani seraimungba nangkhana watini mol hingkebo tipra sarongni jungjal satungni mol hingkebo tipra sarongni no jungjal tini kisisa wati phaima bai bukhok Susmita Rani Tripura ferang nangai haikaba ferang kokjagai belekheno siriya songjak haikano mangplik kesai pheka long trebele dolai Tripura ni bising khopjak koyaram para amchaini bukhok Susmita Rani Tripura beleke siriya songmani bising tei bini babu bono bini bangrawo boksawoi ambulance malkhungo boksai rohoka Sakam Nogo Susmita Rani Tripura sak mono Sakam Nogo na sogojak tabo okok tumana khnawoi 48 korom sorani MLA Nogo achugoi tongmalia loge loge no thangai sogoika bukok Susmita Rani ni condition haikeba bini jongjal nainani ambulance phone khaina harai ambulance gari wo box hawoi rei rohoka bukok Susmita Rani Tripura no sabone jani seraimungba nangkhana Tipra sarok sasini sabai pailiya nainadi norok chini mangplibo ma ongoitone hospital ma thanglai mokor kok jagoi bakhole tagi duita detta duita ni watiyo nokore ni sedana bohang khangja druk sabai mokor kok khangja waise mokor kok jana ngi nin takalai ani basa boparai ma koirampara posim jenetsra kok jana ibung khitama Susmita Rani Tripura bor thangmani kok joi tongna bor nogose nogo noksing bisino tongmani koitar gong khna koi tarik koitar gong khna koitar go prai detta duita ro kasuk gya ko detta ro no সম্ভাবনা তো nei okok khana go je 48 korom sorone MLA bo phai sok paika ba nai pheka hene bo phare pheka bo 이 어사드 문 ini sat puldangsu bawa phai nai pheka no ta bo hospital thanan bai saka bolai tak saka munu tilang di sagar kaple bortoman